Khulumkha, Khumpui TV nai tongnai khapangni takhuk tai bukhuk songno lamsogo, ang norokni takhuk Kishore, Srai Srai Koklam Pandao. Srai Srai Koklam Panda, mohai kaisa koklam panda, je pandani bisingtwi chwng srai srai khe joto lukurokno buchirina naio. Ao tini bo haino chwng srai srai khe sinani bagwi nai chwng phaisokphaikha tini BJP IPFT haphango puila Tribal Welfare Minister wngnai Sir Mebar Kumar Jamatia ni nogo. Sir, puila no lamsogo Khumpui TV ni Srai Srai Koklam Panda. Belai hambai, jotono khulumkha. Bises chini Khumpui TV no belai hambai ma rwo. Sir, jora kaisa to nwng minister, abo bai baksa baksa party o kaisa IPFT ni kaisa kaham podo tongwi nai lukurok bai kwrwngwi tongmani ba media rok bai sob somoi no kwrwngwi tongmani. Tabo atomsa montri yakarmani yagulo, montri ni yakarmani yagulo tabo atomsa nono sei abo hai khe agini hai khe active, mane nukjakya wngwi tongmani. Abo khe tamni bagwi? Na rajnitik ni sonnas nahanani bagwi da, naki nobar kotor phainani swkang je dum dori tongmani obo hai da, sir? Belai hambai nini o question khaimano. Ang bo sai mano je chini borok rok kwbangma ano naising tongo. Ani kok no borok naising tongo. Tei ani je activities kisa kwrwng tongmani, abo twi ang bo kaham khe sai mano. Nok joto sai mano ani jibono ang onek suffer wngwi phaikha. Ang puila Saint Paul School o porego, Agartala o. Pore danga nangkha, dangani pore khe ang thangkha Shillong o. Ani sara jibon ang Shillong o katwi phaigo. Ani youth life ang prai 10 bosor ang Shillong o pora suna khai phaigo. Aphuru bahaino ang belai active. Ang Shillong tongphuru bo ang TSF ni General Secretary, President chajak. Tei kwbangma organization ang involve tongo. Tripura phai bahaino ang haino hai TSF khlaikha. Prai oro Tripura o prai 6 bosor ang TSF khlaikha. Ani jibono maximum ani youth life, student life o ang TSF movement khai phaio. Ang TSF ni General Secretary chajak, tei state ni president bo chajak, tei NESO ni bahaino ang vice president chajak. Omo hai khlai ani jibon ang katai phaio. Tei onek struggle khlaikha nok sai mano. Joto struggle sinimiya. Ang jail o bo chojak kha. Ang prai 3 mas hai jail o chojak kha. Aphuru bo onek ang birman mankha, kosto mankha. Tai boni pore ang kwcharo chakri bo khlaikha. Ang assistant professor ani MBB college o ang aro bo khlaikha. Erpore ang human right activist khlaikha. Human right activist prai 3-4 bochor khlaikha. A jora ang sara biswo gurikha, sara Europe ang gurikha, nok sai mano. Ang kwbangma speech narwkha. Ani ektani speech ani jati dophani bagwi ang mukti naio. Chwng social justice manliya. Chini ha tongwi, chini dopha tongwi, chini raja tongwi, chwng social justice manliya, abono ang twi tabuk kok sai tongo, abo thinang bo sai thangnai. Tini kok khe nwng swngmani obo se, oboisoi political party up down tongo. Abo somo stability kwrwi. Especially chini anchalik dol, regional party, obo haino problem wngo. Tini ang IPFT khai, ang founder of IPFT ang khoroksa, 2009 ni hoite ang chengwi phaimani. Chwng onek andolon khlaikha, chini movement khlaikha. Abono ang naimani. Tini chwng 2018 o chwng sorkar chalaikha. Aphuru bahaino age bo saka, chwng sorkar chaphano aphuru bo ang sontusto ya. Tangkhe chwng chini wansukmani, chini kha khamani chwng khlai maliya. Prothom nang obono saka, ani party bo ang sao, ang general secretary, chwng seat kom mamani bagwi, abo chini ekta birat mistake wngkha. Chwng Guwahati o chwng kok salai phro, duibar kok salaikha Guwahati o, tei Delhi bo kok salaikha, chini alliance no swkang. Aphuru bo ang bar bar protibad khaikha. Even Guwahati o ang tabuk muitu mano, chini Vivanta Taj Hotel o horni 2ta somoyo, 1ta somoyo, 1ta 2ta kakha horni, chwng jokhon seat sharing ni kok salai phro, ang duibar walk out khaikha. Aphuru BJP rok soiya, chwng borok pas soita seat rinai hino, ang sao Puila ang no khulogo, kok khulogo, ang no kok kwbang sago. Ang 18ta seat naimani, 18 seat naimani. Ani phaide phaide boni 15 phaikha. 15 ang last saka, 15 seat maya khai ang le gose maya, hwnwi ang walk out khlaikha. Abo joto sai mano. A jorao chwng chini kaka NC Debbarma tongo, tei chini Narendra Bura ma tongo, tei chini nini Ananto Debbarma tongo, Sukla tongo, Dhananjay Tripura tongo, nini Sindhu Koina, Swapna, ang, tei BJP torof theke tongo nini Hemanta Biswa Sarma, Sunil Deodhar, Biplab Deb, tei tini Deputy CM tongo, ang bo thik maliya, kintu Hemanta Biswa Sarma, Biplab Deb, tai nini Sunil Deodhar. Sunil Deodhar tongo. Ang strong argument khlaikha aphro. Tei duibar walk out khlaikha. Ang aat noita seat bai ang gosai namaya. Phiyaba belai durbhagyo. A jorao special ang kok ma sanai, chini president, bo bura wngkha, bo to bisi kok bo saya. Ang bono onek sakha. Kintu bisi khe o jaga chini Ananto Debbarma, kaka NC, ang bono majra ma rwnai, borokni chal bai aro chwng kom seat makha. Nwng swngwi naidi buino, chini Swapna no swngwi naidi, Swapna Debbarma bo tabuk tongkho, Sindhu Koina Debbarma tongkho, Sukla tongkho, ang duibar walk out khlaikha. Ang Sukla bo sakha, nok phaibaidi ongkhagwi. Borok phaikha. Kintu je okra okra tongnai rok, borok khe hall ni ongkhai phaiya. Ang takheno muitu mano, Taj Vivanta prai 6 tala o chwng kok salaimani. Ang duibar ongkhai khe ang, I cannot compromise with the few seat. Minimum 15 seat chwngno ma rwnai. Kintu chini bisingo nukha, ang khe walk out khlaikha, tere khe walk out khlaiya. Tar mane chini bising dui bak thangkha. Oboro itihas wngnai. Ang gose twi ang ma gosekha. Noita seat chwng ma gosekha. Ei obo hairok chwng asole belai khe ni durbhagyo hwnmano. Chini bisingo chwng strong mentality chwng maya. Erpore ang lesekha, chwng phaikha, thik ase, chwng seat kom makha, pass khlailaikha, even minister level o phairok. Ang kaham khe muitu mano, boni bagwi BJP rok ano chajakya wngo, chini party ni borok bo chajakya wngo, ang to kok soi sanai, ang bai thoke kok samaya, ang tabuk kok sai tongo. Hai khlai chwng phailaimani. Phiyaba chwng nukha chini IPFT ni performance aswk hamliya. Je chwngno borok expect khai tongmani. Ago chini movement strong, strong. Sara Tripura o chwng hai movement khaimani kwrwi. Rasta roko khlaikha chwng. Lengtang laikha chwng. Onek kisu chwng khlailaikha. Hunger strike khlailaikha chwng. Movement khlailaikha. Borok joto asai tongmani. IPFT kichi ekta kisu khainai chini bagwi. Kintu chwng khlai maliya. Ang bastob kok ma sanai. Assembly o chwng onek asai tongmani. Ang khe as a minister, ang kok sathokya. Ata system tongo. Assembly ekta rule regulation tongo. MLA rok kok samano. Chwrwi khawi minister rok sathokya. Chwng minister reply rwnai. Chwng se answerable si. Who will question? MLA question khainai. Reply sabanai, montri khainai reply. Chwng khe reply rwnai si. Ang bar bar borok saka. Kintu tamo sanai, ang to aro all in all ya, norok sai mano. Borongso ang nije minister hisabwi ang kok ma saka, ang statehood Tipraland ni kok saka, norok nugwi tongo. Ei obo hairok khe public rok chini borok ekta tamo sanai disahara wngwi thangkha. Je borok high expectation tongmani, borok hope tongmani, asa tongmani, abo chwng public no phunuk manliya. Borok borok nukha na, ang bono reform khlaina bo chesta khai tongo. Nok nukha na ang 4 bosor minister tongphuru, ang bwswk samung khlai, ang horo mangsi phaio. Ani challenge tongo ani jibono. Ang buini minister bai ang compare khlaio. Chini chief minister, deputy minister, borok jodi samung khlai khe bwswk khlai borok ang nai tong. Borok bophoro office thang ang nai tong. Ang buichai jekha bono kwbang samung khlaina bagwi ang chesta khai tongo. Ang extra samung khlainai. Tour program ang khlainai. Obo hai khe ani ekta challenge tongo ani mind o. Ang chwrai phano ani challenge tongo. Buichai ang jekha bono extra samung khlainai. Buichai perform kaham khe khlainai. Abo ani challenge tongo. Ang khe bo khlaikha. Nwng nugwi tongo. Delhi sabo thang. 4 bosoro ang mani Delhi thango. Chini NC kaka to bo to thangya, chini president to thangya. Sorry, bono sorry permit khlailiya. Thik ase? Boni samung ang khlai tongo. Delhi thangwi sabo kok sa, nwng nugwi tongo. Even ang ta kokma sao, Delhi o thangwi ani nijini rang bai, takbani rang kwbangma rwthai tongo, dena tongo. Prai 5-6 lakh tongo ani tabok nini ticket dam, flight ticket dam. Ang tlang thango chini borok rokno, ani MLA rokno, ani leader rokno, ang nije rang rwi tlang thango, takbo borok phirok riya ano rang. Abo kok kwrwi, abo to party ni bepar. Kintu aswk khe ang samung khlaimani chini MLA rok nok nukha na, jokhon ang montri tongphuru, joto MLA anro phaio, anro thu chao, nangkhe ang bono help bo khaio. Ang kok salia kwbangma, ang ano tabuk borok thai tongo. Kaham MLA rok ano tabuk ang samno bono ro. Ang bono chubago je masak. Boroni MLA ni nini bwsajwk kaiphuru, obol kaiphuru aphuru ang chubago, chubago. Je ang masak chubago. Joto MLA no ang swngwi naidi. Aswk ang samung khlai tongmani. Abo public nugwi tongo, public saimano, public sinai. Kintu phiyaba chini party o kisa problem wngmani bagwi chini ta obostha wng phai tongo. Ang kaham khe saimano, IPFT je jaga ang inactive tong khai, abo choli ang kaham khe saimano, borok bo saimano. IPFT sabo dara cholai tong, sabo ragwi tong, borok kaham khe saimano, public saimano, government BJP saimano, BJP kaham khe saimano. Ang masa si a jaga strong kok sai tongo, ang logic kok sai tongo, even cabinet o, cabinet meeting phro ekmatro ang masa proshno khlainai. Ang to sana muchungo, ang even chini chief secretary, bohai bo nang bolai walaijak. Ang direct saka chini chief secretary no. Remember, you are public servant, but we are public representative. The difference between you and me. Ang saka borokno, we are public representative. You people are public service servant. So there's a difference between you and me. We are leaders for 5 years. Omo khe borokno, ang poto borokno chief secretary bai argument khlaimanai, ang tabuk nukya kho. Proman ang romano. Ani joto cabinet minister borok saimano. Khe aboni bagwi da montri ni sokogwi rwjakha? Montri ni sekomani khe omo khe chini party ni bepar. Acha. Oboisoi ang saimano, BJP rok bo ani upor santusto ya. Tongkhe ang kok kwbang sao, ani party no ang twidulwi tongo. Obo to true fact, nok joto saimano. BJP rok jeba chwngno thwngkha, abo ang joto nok saimano. Aphuru bahaino ani netritwe no ang JP Nadda bai thang malaikha, Amit Shah malaikha, malaigwi seat je chwng ADC se kwbangma mani, abo chwng mankha 16 ta mankha seat. Borok mankha, borok 11 ta 12 ta chinse kom. BJP neta rok soiya, oroni state ni BJP neta rok soiya je, we are big party, why should we get less seat? Chwngno borok pash hoite rwnai sao, tei borok maisim nanai sao. Abo chwng soilali ang saka, si ADC hinkhe to abo Tiprasani bagwi ang saka. Oro 90% voter is ST, tribal. Chwngno assembly kom rikha, tini gosai rakha. Komse kom ADC is for tribal, abo tini bagwi. Chwngno kwbangma rinai, hakhe ma argument khlaikha borok. Hinkhe borok gosai ma rakha. Ang Amit Shah bo kok saka, Nadda bo kok saka. Because we have sacrificed during the assembly. We have given very less seat, only eight to nine seat. But in ADC, since it is tribal majority, chini indigenous people majority, so we have to get maximum seat. Hakle argument khai ang seat kwbang nakha. Sir, seat kwbang manwi bo to sir kaisa phano jiti phaimaliya, aboni Ei abono ang sanai tabok. Abo santush tongya oro nini local BJP rok. Local BJP rok je chwng seat kwbangma mani, abo masa man borok bwkha bai accept khainaiya, support khaiya. High command sai se borok gosai mana sigo. Kintu oro local ni BJP neta rok gosai namaya. Abang to nukha chini, je chini IPFT ni seat o borok nidol ri rikha, independent candidate. Abo chwng nukha. Borok nini chini je IPFT candidate o borok BJP ni neta, BJP ni mondol president, borok ni district president, tini Tiprasa no borok aro nidol roi rokha. Aphuru ang borok saka, tangwi no norok borok suspend ma khlaikha, suspend khlai chwng samani bagwi. Ke phiyaba BJP rok chini IPFT no borok vote riliya. Chwng kaham khe sai mano. Hai khe borok 10 ta pass khai khe chwng pasta pass khai wngno, chwng duita pass khai wngno. This is logic. Oborokno ang onek party o salaikha. Kintu unfortunately, durbhagyo, chini MLA neta rok buchi namaya. Chwng ekta bo dumaya, duita bo dumaya. Borok je jaga borok mai tongo nini 10 ta seat pai tong borok. Jekhane nirdol bachai se pass wngwi tongo. Wng tongkha. Abo nang, kintu Chini durbhagyo chini neta rok, so-called leader, so-called MLA tongnai rok, ba chini neta rok, abono buchina maya. Hwnkhe chwng aswk thwngjagwi tong borok bai, sraisa chwng nugwi tongo, tophano nwng borok bai tongna muchukho. Si, chini anchalik dol, chwng to chikonsa party, norok sai mano. Emni chwng durbol. Chini bwswk mang ba chwng. Nini 13 14 lakh tong, 12 13 lakh tong chwng Tiprasa rok. Aro bising Kokborok speaking bwswk 6-7 lakh mano. Only Kokborok speaking. Bini twi chwng 13 12 lakh ble. Kintu only purely Kokborok speaking bwswk ba 8 lakh rok mano, 6-7 lakh mano. Hwnkhe ang saka, je naidi Tripura o chwng survive thana hwnkhe chwng thansa nango, unity nango. Haikhe sa sagwi, sa sagwi nang ani party o sa sagwi, even chini kaka NC Debbarma, bobo convince wngkha. Election swkang chwng alliance wngkha, nok dai mano. ADC chwng bachalainani kok thik thanglaikha, chwng agreement khlailaikha, file khlailaikha, Rajbari thanglaikha. Abo to joto, joto lukurok nugo. Aboni yagulo bo kintu nori aroni phai phaikha. Ei abo se chini mistake. Chini abo chini mistake. A jaga ang borok bai phelaio. Aphuru bo ang saka, thik ase, chwng seat hwnkhe 50-50 khe bachalai sino. Hwnkhe akhe lagi chwng jekhano manage khlai chwng khlaima hwnkhe chini mang kaham wngnai. Hwnwi aphuru bo ani initiative ni besibak chini party bo sai mano. Ang nije Shillong thangkha, ang Morad rok sai mano, Morad bai ani khe gonisto. Ang bono convince khlaikha. Hwnkhe kom se kom ADC o chwng alliance khe bachalai sinai. BJP rok kunu khaima glak chwngno. Hai hwnwi abo chini plan tongmani, kintu abo unfortunately masa musu netani bagwi abo haino chwng continue khlai maliya, break wng thangkha. Abo chini bang bwrai khoti wngkha. Obo sao chini anchalik dol, jekunu anchalik dol wngdi, chwng national party bai phellaio. Congress, CPM, BJP, borokni ideology, borokni nahormung, chwng bai belai phellaio. Chini anchalik dol tamba, anchalik khe chwng khe pressure ma rwnai. Chwng jodi pressure khlai maya government no, chwng movement khlai maya khe chwng borok romani rwmaya. IPFT borok dera ba tabok, IPFT kono movement kwrwi, IPFT kono pressure khlai maliya, government kono kok samaliya. Habang si chini IPFT no twrwk twrwk borok rok asta harai thangkha. Chwng nugwi tongo, Tripura nugwi tongo. Chini je, chini head tongnai, bo nije saka. Mukhyamantri boni bwsang sai tongkha, IPFT tei Tipraland sanliya, unnoti se naisigo. Okoro biyang thangkha ba? Sunil Deodhar saka, Tipraland kono sombhob ya, hai rwya. Abo chwng balta jobab maya. Ang rina thang khe boro ano chadiya. Abo sabo rwna nangmani. Je okra borok rwna nangmani ble. Hinkhe ei hamai rok chwng je borok bai chwng thwngjakmani. Bises chwng BJP bai thwngjakmani. Aborokno chwng tackle rw maliya. Aro ang tackle rwna thang khe ani party o ano kisa chajak wngo borok. Ang overtake khlaima hai wngjago borok. BJP rok sai mano. Ang tackle rwna thangmani ang saka chwng tabuk dore si thansa wngwi chwng thang phano BJP no kunu khlai maya. Ang bono bar bar sao. Ang age bo ani video no khwnai naidi, ang samani kok tongo. Ang from the very beginning, nok ekta ang muito makha, je Ampura o, Ampura o Tringo, ang jokhon lecture rok phuro. Bwswk comment kaham khe makha ang, Ampura o aphuru ang IPFT khlai tongo. Aphuru ang general secretary, general secretary wngya khona. Aphuru Ampura o Tringo, ang jebo kok saka. Sara doni borok ang hamjak. Aphuru ang tamo kok sa? Chwng Tripura o thansa ma tonglainai. Party kotor ya, jati si kotor. Party tongnai, thangnai, phangnai, CPM wngnai, Congress wngnai, abo not permanent. Kintu ani dopha jati permanent. Akhor ang sajak, onek ageni kok sajak bo. Ang samo sao, chini IPFT party ba jekunu anchalik dol. Chwng jodi movement khlai maya, ba government pressure rw maya hwnkhe, chwng dabi adai khlai maya. Hwnkhe chini orono chini dera kha, chini IPFT rok sorkar tongmani bagwi chwng pressure thokliya. Pressure rwna thang hwnkhe borok ani khe romo. Kintu chini durbhagyo obono chini je head tongnai, bo si strong liya hwnkhe, bo si pressure rwli kok saliya hwnkhe, hani chup khe tong hwnkhe, ang tamba. Tini tei kaisa belai important ang samo sugo. Cabinet o ang bar bar kok ma sao. Belai ang ek sapta ang mai chamaliya, thumaliya. Ang jotono convince khlaikha. Jisni Kotta, bono thangwi, bono nok thangwi, ba nok phaikha, ang bono charwi khanarwi bo convince khlaikha, Roman script ni bagwi. Ni Ratan Nath no convince khlaikha. Aphuru ni Sudev Barman tongkha, bono convince khlaikha. Joto convince wngbaikha. Tipraland ni, abo nini Kokborok Roman script ni file kasakha, cabinet kasakha. Abo ang no khlaio, ani secha bai no. Ang samang, samang, samang cabinet tlang thangkha. Cabinet final. Aphuru ang jotono lobby khlaiwi, jotono gosijak. Last o tamo wngkha. Even CM gosenai tongkha, Biplab Deb bo haino. File kasakha, CM ni o file sokkha. Kokborok Roman script khlailaini bagwi. Ang Biplab Deb no sakha, mukhyamantri, bo asole borok kaham se. Bono sakha, "Naidi, nwng kaisa record khlai khlai Tipra," bang sakha. Nwng to tuktak khlaikha, bo thik tongo, tini hatai kotor khlaikha, Bormora no abo kaham, hatai berem khlaikha, abo kaham. Kwbangma o phairok tuktak nwng kaham khlaikha, kaham. Bir Bikram ni birthday palaikha, hai khaikha, abo kaham. Kintu obo to bisi important ya. Ang sakha, chini Tiprasani bagwi charta belai important sakha. Abo twi se Tripura o anchalik dol gothon wngo. TJS gothon wngo, TSF gothon wngwi chini charta dabi tong, major dabi tong. Aro kaisa khobjago Roman script, Kokborok. BDC bitaron kaisa khobjago, ADC, District Council mare abo khobjago, Inner Line Permit khobjago. Aro bini tin charta bisingo ekta important demand khe Kokborok Roman script. From very beginning sakha. Abo sensitive issue, language is very sensitive. Nini amalo Congress khailengliya, CPM khailengliya. Nwng jodi si Tripura o oro joto survey khaiwi bai nukha, most of 90% people are in favor of Roman script. Nwng jodi omo khai khna hwnkhe nini sara jibon nini kaisa record wngnai. Ang bono bujang, bujang, bujang bo convince kha. Biplab Deb no chini borok rok khulumnai hinwi sakha. Nok nok nono khulumnai. Nini amalo kisa nwng o kaisa issue no twiwi nwng kaisa khaima khe belai hamnai. Ang bwswk chesta khlaikha aboni bagwi. Nini kaisa mukumu khe bo gosekha, last o file kasakha, cabinet thang soikha, boni file sokkha. A jorao bo swngkha. Chini president swngkha, kaka NC no. "NC babu, apni ki bolen? Ektu montobyo den." Ang tongo, achugwi tongo. Bo tamo sakha phuru. "Ekta committee gothon koren naki?" hino. Ang loge loge reply rikha, "What committee? Tam committee nangba?" Ang Bangla bo sakha, Kokborok sakha, English sakha, aphuru khai. Committee always constituted. Three committee constituted during Left Front government. Pabitra Sarkar committee khlaikha, basa committee khlaikha. Nini Samadhan Tripura khlaikha, basa committee. Kumud Kumar Chaudhary khlaikha, tinta basa committee khlaigwi. They are all in favor of Roman script. How many committee will form again? Lingering, time consuming, yang sakha. Hwnkhe bo hwnkhe bilo dibo. Tole pore. Kibi events. Paithangkha. Aborokno nugwi ang aswk khe bwkha tongthai wngkha ani jibono. O ang bahai si kok sama hai mang lang si belai. Ang bwswk porsim khlaikha. Biplab Deb gosejak. Ekmatro saboni karone hwnkha committee khlai dibo. Hwnkhe ang sakha, "Aswk om committee tang thaba, committee. Ei committee swlaimani om kono meaning kwrwi." Ei om hai khlai chwng Roman script maliya. Otherwise, BJP sorkar komse kom cabinet pass khe khemo. Tini ang sama kok tini ang onek dojjo khe tongo. Nirok kaham khe sai mano. Jekunu party ni ekta niyom kanun tongo. IPFT party, recognized party, ba registered party. Chini all India basis o chini recognized party. Recognized party hingkhai kaisa rule regulation alada tongo. Chwng independent candidate ya. Chwng independent MLA ya. Chwng IPFT MLA. Phiyaba chwng protek 3 bosor bosoro chini committee gothon wngo, change wngo. From the very, very beginning, NC Debbarma president. GS change kha, kwbangma change wngkha, president bongmo tongo. Tini ang to, ang bahaino GS wngmani prai 6 bosor wngkha. By election wng thango, hwnkhe chini niyom tongo, consensus tongbai hwnkhai. Chwng democratic chwng joto MCC member, chini prai 300 hai tongo MCC member, all Tripura o. O 300 jon MCC rok vote rwo. Joto omo abo sini ya, age bo khlai chwng. Thangnai bosoro bo 2019 bo chwng khlaikha, Khumulwngo. Chwng oro 10 bom khlaikha. Hake vote a vote khlai pass wngwi abo elect wng thango. Omo hai system khlai chwng thangnai bo hai nuk tongo, chwng khlai laikha 10 bomono. MCC member election khlaikha, election rwlaikha, kaham khe khusi khe rwlaikha. Result makha, ani favor kwbang phaikha, ani bon bisa double makha ang vote. Tophutu bo gosoi naiya. Abo time tha sinai ba borok. Abo to public sakno sai mano. Ek mas pore khe tei gosona khai khe abo oboido hwnwi khe abo tamo wngmani kok. Ei abo dukho nangwi nang chup wngwi tongo. Ano onek borok advice khlaikha. Ukilo phaikha, nor phaikha. Sir case ridi, case nwng painai hinwi. Nini joto document tongo ni. Sa vote rw, ano joto tongo. 300 jon hai vote rikha. Aro bini chini election commission chongkha chwng. Hai se procedure, hai se rule and regulation system chwng follow khlaikha. Ano tabuk tongo, kagoj tongo. Borok ano soi rima tongo. Elected president ano borok election commissioner achuk mani tinjon tongo election commissioner. Borok ano soi rikha. Ano submit rikha borok. Abo ano tongo. Vote sab sab abo ano list tongo. Ano onek borok saka nwng court case khlaidi, oboisoi nwng jekhano painai. Ang kha kaka sadharon post no twi laiwi. Chwng jikon se party case lekhe pending thanai. Ang sai mano. Case lekhe to abo delay wngnai. 1 bosor mano, 2 bosor nangmano, 3 bosor nangmano. O daidi paiya. Rangni bepar tongo jaga. High Court case khe to Supreme Court case to mano, phaio. Abo to thaklai mung kwrwi. Ang case bobo case rwnai. Hwnkhe abo bohrok painai paiya, delay wng thangnai. Abo wansugwi ang chup khe tongkha. Otherwise, ang case rikhe ang srai se paio, ang ukil bai salaijak, kintu ang kha kha na, sadharon post rok twi case laikhe abo last hingsa. Obo hai rok anchalik dol, chikon se anchalik dol chwng. Chwng tamo khlai, chwng to like NGO se chwng. Anchalik dol hwnkhe like pressure group se. Pressure group like NGO se chwng. Abono ang uansugo. Oro jaga chwng montri chana bagwi, MLA chana bagwi, president chana bagwi jodi chwng abo twi torkha torwi tong khai, abono chwng important hwn khai, chwng tei party khlai maliya. Haikhe sir, norok to pressure group ba je regional party tongnai rok ba abo to hasuk kami amchaini lukurokni bagwino, Tiprasani bagwino norok to amtwi fight khalai tongo. Omo hai jagao tabuk 10,323 jara chakri thangnai. Aborok bisingwi nai 3,300 swk Tiprasa phwrwngnai rok tongo. Bong nukhung tabuk belai jwngjalo kalaijak. Je phuru 10,323 phwrwngnai rok tongmani borokni posting besibakno hasuk kami amchaio. Je matro 10,323 ni chakri thangkha hinwi sajakha, jodi o tabuk RTI ni mole borok saimankha bono chakri thangya. Hwnkhe aro to Tiprasa amchaio kwbangma school o no phwrwngnai rokni obab wngkha, je jagao nwng Kokborok no Roman script bai hinwi saimani. Kokborok no phwrwng a jorao 10,323 rok jesa script bai phano wngrasthwng hasteo je script bai tongo, abo bai borok rwngnogo phwrwngna chengkha. Chakri thangmani pore kwbangma school o teacher rokbo kwrwikha, phwrwngnai kwrwikha, tabuk khe Kokborok porinai rok kwrwi, chwrai rokbo ma poriliya. Omo hai jagao tumung jodi norok Tiprasani bagwi nai tongo hwnkha khe, aaj porjonto Tiprasani kuno MLA, kuno montri borok je tabuk hunger strike bo khalai tongo. Supreme Court ni RTI ni bisingtwi bo saimankha bono chakri thangya hwnkhe, tangwi tabuk porjonto bono bagwi kok thaisa phano saya ba Bidhan Sabha twi saya. Aborok khe ba borok khe o Tripura ni Tiprasa ya da? O belai kheno serious matter. Ang jokhon montri tongphuru ba onek borok malaikha, ano borok phaikha. Ang borokno chubakha. Tini Tripura rajyo obo hai gato gothona. Ani Bharat borsho se kwrwina, 10,000 Haryana wngmani abo se kwbang ya. Abo 6,000 bwswk Haryana o. Paisa wngkha borokno phaino. Omo hai chakri chut tongmani. Kintu Tripura o sobse highest 10,000 hai chakri paikha. Abo belai serious matter. Abo twi ang jokhon montri tongphuru ang onek bar malaikha, borok ano phaikha. Ang mukhyamantri ni kok saka, Rotanath bo kok saka. Abo twi kaisa alternative phano ang saka. Thik ache, tumi borok chakri maliya, same post rwmaya phano alternative khe rwmano. Abo ang onek babo kok tisaka. Chini montri rogo ta alternative nini jekono nini teaching post ya phano nini clerk ho phai, clerk ta to kono 60-80% nangya, nini peon pho hundi, clerk pho hundi, omai kong post tongo, mane non teaching staff obai khlai rok mano yang saka. Bagwi chwng ma sonai ang feeling khlaio je bises chini rok saka chini borok ang teibo sai mano, abo twi ang porejak, ang bo raino porekha, plus jephano ang samani chini borok hwnkhe maximum 3,000 hatwi borok tongo. Chini borok khe qualify kwrwi, 50% mark kwrwi borokni, ek number. Borok TET bo rwmaya, borok B.Ed bo khaimaya. Chini maximum chini borokno abo effect wngnai, abo wng sio. Tamo khe chini borok mark kom, ang nuk onek borok nukkha, borok qualify mark kwrwi. Bo TET bo rwmaya, B.Ed bo porimaya, bo to mali mali wngnai. Borok se buini bwsarok hwnkhe Ma kaham wngwi borok te dohang rogwi thangbaikha baksa. Borok scope tongo. Chini borok to omo scope kwrwi. Maximum border mark pass khlaio. Master mai thangkha kaham kok, kintu aboni bagwi ang khaka borokno ekta non teaching o phano alternative borokno chwng khaima khe ang borokni favor o kok saka, tabuk sai saonai. Tini ang omono ma hwngo, tini Bubagra, chini Maharaj bo tongkha tei uansuk kha, tabuk ang khnakha, ang bai bo malaikha, aswk phaino je Supreme Court o bo case khlainai, kaham kok naigrwna tamo, tamo khe ba chini nwng je sama hai, chini je ruling tongnai rok, minister rok ba chini cabinet minister rok, abo jodi si uansuk hwnkhe asole ang khlaimano, kisa khlaimano. Way out tongo, boni ekta somadhan tongo ta. Kintu abo sek sek khaijakya. Tini ani kok khe bo sanai, bisa ang Tiprasani kok ang ma sanai. Chwng dopha chikon sasa. Chwng jotono tabuk sai mankha. Ang hani bar bar hambai ma rwo chini Maharaj no. Bo ek somoyo convincing ya. Je statehood ba separate state. Abono bo convincing ya tongmani. Ano se bo onek ba kuljak. Kintu boni ta convincing kha. Sara Tripura borok to convincing kha. Tamo intellectual group, tamo satro, tamo jubok, jotono chini borok ta sai mankha. Chwng separate nango. Hai khe bo chwng khe ta something the constitutional ni hoite chwng kaisa suraha nango chwng. Abono jotono sai mankha. Hinkhe tini chini Bubagra se chwngno koi tongkha. Jotono bo koi tongo, appeal khai tongo. Bai chwng thansa manglai sinai. Ang kha ko chwng thansa manglainai. Chwng mukti manna khe thansa mangnai. Tai thansani bisingtwi chwng ma hamjaklainai. Hamjaklaimani bisingtwi, thansani bisingtwi, Bubagrani bisingtwi ang kha ko, ang poito khlaio, chwng mukti mannai, chwng suraha mannai. Ang ani bisas tongo. Abono ang sob somoi insist khlaio chini borok bo haino. Tini party no torjayagwi, pod no torjayagwi, chwng ang omono formal khlaimani. Chini IPFT khe chini borok tamo saba, chini joto joto siya ba, chini recognized party. Recognized party, kene, registered party hinwi borok gorbo wnglaio. Ang saka, INPT bo recognized party bole, TUJS, bo recognized tongmani age. Kintu borok pai thangkha. Nwng sabai recognize nai ba, public bai si bole. Hingke tabuk tin masa musu MLA tonglai do, masa musu neta tonglai do, IPFT o. Ang bai IPFT tabuk tongkho. Borok khe chini khe registered party, IPFT, hai rok abono borok toja tonglai de gadi. Ang saka nai gadi, amo hai khe kono lab kwrwi. Politics kono permanent ya. Tini phano wng mano, politics o ang obono ma sao, joto neta no ma sao. Politics o kebo sotro kwrwi, kebo mitro kwrwi hai se. Tini ano onek borok rok ang saliya, BJP khai phaidi, Congress khai phaidi, ano onek borok offer phaikha. O 3-4 maso ang chup khe tongo. Ang onek kisu wngma khamang. Even Delhi ni borok rok ang saliya. Borok ano onek phai, ani nok phaijak, oro phaijak, oro phaijak. Ang sakha na, ang chwrai phang sini jing, ang dophano hamjago, ang dophano samung khai thangnai. Mondir tongnai, thangnai, rang ba painai thangnai, abo kono bepar ya. Boni bai ang sao tini, chini borok rok aswk je chwng buktobugi wngmani, ang sago, tini chini borok realize wng tongo. Ang jotono saliya, neta ni mung asole chwng suffer wngo. Public kunu dus kwrwi. Jonogon kunu dus kwrwi. Borok ta hamjagwi na vote ri. Masa musu neta ni bagwi, joto neta no saya. Masa musu neta ni bagwi chwng ma suffer wngwi tongo. Abo ang tabuk realize poriskar wng thangkha isi. Masa musu neta ni borok nahar, borok vision kwrwi. Borok naharmung kwrwi, amo hwnwi chwng hai derai tongo. TUJS khe chwng derai phaikha, TNV bo chwng derai phaikha, IPFT chwng derai kha. Tabuk to kaisa Maharaj ni tini Maharaj ni bisingtwi chwng tamo saka, onek borok ano phai sapai, tabuk phai sapai. Chwng Motha rok chwngno election paimani pore go nok tokrukha, sokurkha, hai khai kha hinwi sao. Abo bo hwnkhe CPM khe hai mankha? CPM abo chwng bwswk tokrujak kha, no sai de man. Ang nije tin bar attempt khaijak kha butharna bagwi, CPM rok bai. Abo wngnai no politics o ba. Kintu nwng ani nok phai tokhru phai kha, abono nwng chini khai tong khe, nini jati bai khe thangsinai ba. Politics bo wngnai no ba, ang sakha politics o permanent mungsa kwrwi. Nwng tini sotru, nwng tini mitung thanai. Kwbangma party tabuk, national, regional wngthung joto party no tabuk nono bong dolo o samung khlaina bagwi nai koi o ba borok bai gwdalnani sao. Nwng to montri kwmai bo tabuk nono post kaham jaga rwna hwnwi bo to nwng thangya khe nwng khe tamo sir, o bubagrani thansani yapiri o da senani barogwi tong ba uansugwi tong khe buphuru aro yapiri baroknai sa? Jotono jora manai singo. Chwng jora manai sinai, jora tongkho. Kintu ang tono poriskar wng thangkha. Ang already kok salaijak. Ekta ani kisa technical problem tongmani bagwi ang tongkho. Koidin bisingono, most probably, ang kok salai ang mothan hapnai, abo to confirm thangkha. Ang bono to betray khlai maya. Ang bono bar bar sajak, tini Tripura rajyogo ekmatro kaisano tongsi chini lama. Chwng Maharaj ni bisingtwi songram ma khlainai. Kintu chwng Maharaj no nai tongmung ya. Chwng bono sahajyo ma khainai. Bo saichung samung khlai maya. Bo dol nango, pal nango. Bo loge nango, loge kaham nango bo. Tini bo nije jotono kobok tongo. Sudu ano sini maya. Bo jini Chaudhary ni bo kobogo bo. Even bo jottoni rajrano bo kobo, jotto borokno bo CPM bi hiya, Congress hiya, BJP hiya, chini Tiprasa hwnkhe bo jotono kobogo. Joto thansa. Ang buino kobokma to boni chikon ya bole. Onek borok salaio, "Are chini Maharaj tang bo jini Chaudhary nogo thang, tang bo hai nogo thang sao." Kintu chini Maharaj ni example, tini bo hani bubagra, boni sob kisu tongo boni, bo tini chikon wngwi thango. Bo buini bo nogo thang bo kobogo. Nwng saideban even Sindhu MLA, bono bo thangjak, bono koina bagwi, ma malai khe bo. Je khoroksa bubagra aswk borok kotor, bo si tini buini ungkulok ungkulok hingwi tongo, kobogwi tongo buino, chini borok khe bujiya. Maharaj ano phai khe bo khe bura bo chini wngkha. Ei omo ang observe khai tongo. Chwng, ang obono ma sao, chini IPFT takbo ani kwbangma ani ungkulok borok tongo. Tabo ano rok song phai thangbai kha, kwbangma neta tongo. Chwng, ang bono kok sai rogo, chini kutai kunu lama kwrwi. Chwng nukha, Tripura rajyogo kwbangma neta thango phaio tongo. Kintu phiyaba, chini Maharaj ni netritwe, chwng bubagrano chwng ma hamjaknai, chwng bono ma chubanai. Bo chini bubagra, bo chini raja. Bo si nono tini kobok tongkha, nwng tamo bono respond rwya wngnai ba? Boni ba ang kha kao, chwng thansa ma thanglainai, ang koinai, kono oro ang bar bar kok sao, politics o kono sotru mitro kwrwi, tini sotru wng mano, khwna mitro wng mano, abo kono permanent ya. Chwng je wngma le wnglakha, tei kaisa most important. Ang kha kao mistake jotono khlai laio, ang bo khlai mistake, nwng bo khlai mistake, manushya matrono chaya khlai, mistake khlai. Kintu a jinis chwng ma nakarnai. Abo nakarmani kwrwi hinkhai, forgive and forget wngya hinkhai, chwng tei khlai lai maya. Chaya sugya tongo, abono chwng ma khibnai. Okay, sir, paithago obo kaisa swngna muchungmani je, abono paithak je, khwnamani chwng, bubagra je tabuk je dophano hamjagwi tongmani, Tiprasa dophano, Tiprasa rokno hamjagwi tongmani. Aboni uklogo nwng Shillongo tongphuru bubagrano Tiprasa rokni bagwi kok samani, bono je influence khalaimani, abo bwswk jotoi kubui sa? Abo sakhe belai ni kok kolok. Abo to chwng Ang to Shillong o poraikha. Ang Shillong o 92, 82 o thango. Dangani pore ang 82 o ang Shillong o thango. A jora Maharaj chwrai kho, baphro prai 4, 5, 6 rok porai tongna. Aphuru chini borok bai ang kwrwng laimani. Even jut amalo bo haino nok saimano, TUJS Congress government, aphuru to Maharani tongo minister, revenue minister, aphuru bo ang bo bai kwrwng lai tongmani. Ang boni onek samung khlai, aphuru ang TSF khlai tongo. Phiyaba Maharani ano nahogo, ang boni PA hai khlai samung khlai tongo. Boni PA hai khlai ang boni logi thango, boni file o tlango, khlai ang bo aphuru bo tini sinlaimani. Plus, Rajbari hwnkhe ani khe khub borok bai paribarik belai khe ani family hai wng thangkha. Tei chini Boro Kumari Pragya, bo to ani classmate si, bo bai ang same class o porego. NEHU University bo chwng thansa, bo porego geography, ang porego sociology, chwng room gana gana. Bo bai ang hese classmate hai wng thangkha bo bai, same year chwng pass khlai laio. Bo porego Loreto Convent o, ang porego Saint Edmund School o. Bo pore Saint Mary's College, ang pore Saint Edmund College, chwng ekdom college gana gana. Hwnkhe aphuru chwng bo bai ang khwk singlai phlaio kaham no. Bono thango phai wng laio. Ano borok invite khlaio, jesu borok boni birthday rogo, boroni din kaham rok khe borok ringwi mai charogo. Omo hai khe borok bai ang phailaimani. Hwnkhe Maharaj khe chwrai khosi. Hwnkhe abo hai rok borok taphuru muitu manna je Maharaj chwrai se aphuru ang bolaima bo to chwrai kha. Boni pore bo thangkha, pore thangkha, bo Kolkata, Delhi thangkha na. Aphuru long boi malai liya. Omo hai khlai boi malai phano ang boni buma bupha bai ang daily malai tongo. Boni bai hwnkhe to ani classmate si, bo bai ang daily malai tongo. Omo hai khlai bo bai ang somporko wng thangkha. Hwnkhe ang tang muitu mano, Shillong o jokhon ang TSA ni president tongphuru, ang kha kha kha, are chini Maharaj tong ble. Borok bai to kebo close kwrwi, ang sara. Hwnkhe ang phuru sangkha, aro Maharaj tongkho. Hwnkhe Maharaj tongo, sakha di, chini kaisa function tongo, TSF freshers hinwi khlai, Shillong ni freshers, TTSF. TSF freshers ta Shillong o, aphuru ang president. Abo gothona wngkha na 92 rok wngkha na, 92, 1992 rogo. Ang bono sakha, Maharaj, oro phaidi, borok belai chwrai rok belai hamjaknai. Borok siya, oro chini Maharaj tongo hwnwi. Chini birat function tongo, prai 500-600 borok kuthumo. Joto educated mangno. NEHU porinai, college porinai, bwrwi chwla prai 500 hai borok tongo, borok phaibainai, nok kisa phaidi. Hwnkhe 92 tei 93 ni abo ang pok thangkha year. Aphuru Maharaj tei Maharani no chwng chief guest khlaikha. Aphuru prothom bono chwng nahormani. Hwnkhe aro TSF borok chief guest khai phaikha, aphuru Maharani phaikha, Maharaj phaikha, obo to chini Maharaj bo phailiya na bo, khe Borok Kumari phaikha. Hwnkhe tei ang muitu mano tei kaisa tongo chini IAS officer, BK Debbarma, direct IAS, bo khe Khasi bai kaijak kha Shillong o, tabuk bo tongo Shillong o, bo chief secretary wng thangkha, BK Debbarma, bo Kotta ni group rok borok, BK Debbarma phaikha, bo khe aro IAS officer, tei nini Maharaj phaikha, Maharani phaikha, tei Pragya phaikha, Borok Kumari. Haikhe borok, aphuru theke, aphuru borok bwswk khusi wngkha, borok uansugwi maya je Shillong o chini Tiprasa rok se tongo. Abo borok English kok sama rok khna kha, chini dance rok nukha borok, chini mamita rok nukha. Aswk khe tongthokjak kha Maharaj ta, boni jibono bo nukya khona. Bo eto din pore go, eto bosor pore go, Shillong o hai jaga o, ani chwrai rok se kwbang, jotono university porai tongo, college porai tongo, nini smart chwrai rok, haini bwrwi chwrai rok, ekdom English halai o, English lecture rok lai o, dance khlai o. Abo nugwi chini Maharaj, abo thwiya kha phuru, chini Pradyut Kishore ni boni bupha Maharaj, bo khusi wngkha. Ei aphuru ni hote twrwk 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 khlai bo TSF rok bo kwrwng kha. Aboni thekano dophano hamjaknai. Abo thekano borok, Tiprasa borok feeling phaio. Aborok ekta itihas wng thangkha, aborok ani Abo to itihas sir. Tobe tabuk jora se naisingwi tongsinai, je jora o se kok sanai, kisa jora ni pore no nwng motha bai no gwdalnai, obo to jora kok sanai. Abo nwng na bole sir? Abono, main khe obono, hwnkhe jora naising tongo, immediately wngwi thangnai. Tei kaisa ang kok sana muchungo hwnwi di. Chwng to bugimo bangkha. Ang to tak 50 bosor ni upor wng thangkha. Ang danga bo nugwi phaijak. 80 danga o aphuru ang juan chwrai. Onek kisu ang nugwi phaikha oro. Chwng bwswk khe aphuru binon mankha. Ani abo ani thagu ani chuchu. Ani bwskango tlang thango, romwi tlang thangjago. Swprak tlang thangjago ani chuchu. Ani chuchu ni hwnkhe aphuru tamo tongmani silai tongmani, dui nal silai. Age tin silai tongo. Ang bo aphuru kokjak, silai tongkhe chuchu ni kunu bo to bura borok, mung kunu kintu bono silai tangwi tong hinwi bono swpragwi tlang thangkha bugwi army rok. Chuchu bura da, bo Ingreji maya, Hindi maya. Hwnkhe bo kok swngkhe kok samaliya hwnkhe haino tup tup swpragwi. Ani chuchu no sini gadi. Prai aphuru boni 60-70 bosor wngkha na boyos. Tlang thang jail bani kha. Aphuru nukha ang, ba, aswk to oporad. Chuchu kunu khaima kwrwi bura borok aswk tongo nogo. Bono se chini silai tongo hwnwi bono swpragwi tlang thango, bui tlang thango, jail o dai rikha. Asole chwng nukha chini borok tang chwng biron mamba. Chwng khlai laikha nini Congress, aphuru Congress tongo, CPM, TUJS tongo. Phiyaba chini chapnai kwrwi ang nukha. Chini dabi rok kisa man thangkha kheno chwng pogwi thango. TUJS se strong tongmani. Ang aphuru chwrai sobse ano kwrak khaini khe TUJS se. Tangwi danga nangba 80 danga. TUJS rok bonda khoma bai se. Borok indefinite period bonda khokha borok. Je chini dabi maisa porjonto borok bonda khokha. Abo twi srijing bai danga. Omorpuro bulai kha. Omorpuro chini borok noi jon ekla to butharjak kha. Aro Jamatia rok bini Omorpuro, abo ang sai mano. Hwnkhe jora bwswk chwng thang tonglaimani. Ang nukha, mokol nukha. Sir, abo to chapjaknai kwrwini bagwi se aswk, je TUJS hai kwrak ba IPFT hai kaisa kwrak anchalik party tabuk, IPFT kisa kwmanani lama haino hwnwi nai lukurok salai tongo, hwnkhe TUJS to tabuk kwrwi kheno hwnwi mano. Hwnkhe o jaga o bubagra tabuk norokno, jotono thansa tamo Congress tamo CPM tamo BJP jotono no thansa yapri o yapri sena phaidi hwnwi kwcharma o hwnkhe, chwng to sakha je jora o abo thangnai hwnwi. Obono right time ang kha kao. O jora chwng khasiliya wngkhai. Maharaj bar bar sai tongo, 2023 aphuru chwng khela khainai. Tini jora to hai thangwi tongo. Tabuk nwng nainai chini rok kwbangma hajar hajar bekar. Kunu bo samung kwrwi, kunu asa kwrwi, kunu hope kwrwi. Drug chalaio, hai chalaio, samung se tanglaio, tangwi kunu hope kwrwi. Ang MA pass khaibo chakri maya, engineer khaibo chakri maya. O jorao chwng obo nang sao, dohe chwng bar bar sao, chwng ADC chwng tak tongmani, district council, abo to namba to kola pato se. Chwng statehood to nangwi tongo, abo to joto sai mano. Chwng jora si statehood maya wngkhlai, chwng tei thansa wnglai maliya. Ang je buchi mani ta. Obono naharwi no bwskangni 23 ni election no thwngdwng bodol, bahai khe ba rajniti bodol, obono no bwskango tonjaknai main mudda abono wngna. Ani, ang teibo sai nang chwng to pressure group se. Jekunu anchalik dol chwng pressure group khe ma tongnai. Pressure group. Jephru pressure rok maya khe abo bai thangnai. Taromdi chwng 2023 o chwng thansa khe bachalaikha, chwng thansa mari o chwng bachalaikha. Chini tongo 20 ta seat tongo. Tei bad baki 40 ta borok tongo. Ar bini SC tongo 10 ta. O 20 ta o dori chwng, ang age bo kok sao. Age, onek age bo kok saka. O 20 ta seat o chwng capture khaimaya hwnkhai. Kintu abo 20 ta seat National Party bai ya, BJP bai ya, Congress bai, CPM bai ya, anchalik dol bai. Tongkha anchalik dol hwnkhai tei freedom tongo. Kok sanani, movement khainani chini freedom tongo. CPM rok o ya da ba, 19 ta seat maya da ba borok. GMP rok ta, Tiprasa rok. Kintu tamo khlai kha borok, o chapjalaiya borok. CPM rok 19 ta dokhol khaikha borok. Tini ST seat, 20 ta bini 19 ta. 19 ta o borok onek kisu khlai mankha mung. Kintu borok kunu kok sarakya. Tangkhe borokni kaisa party ni system tongo, rule regulation tongo, khlai maya. Aboni chwng CPM khaiwi chini bethaliya chwng sai mano, chini kunu upai kwrwi chini, kunu kok samaya, kunu logic kamaya. Congress khai bai ekui obostha. BJP tabuk tongo nini ST cell, abo tini Janajati Morcha. Tabuk borok tongo, 11 tongo, 11 tongo. Borokni thansa wnglaikha borok se. Ang nukha BJP, ang borok bai khlai laikha bwle thansa. Ang waisa phano nukya kho je chini Janajati Morcha ni chini MLA 11 jon thansa khe bachalai mathaklaimani. BJP rok 11 jon tongo MLA, Tiprasa MLA 11 jon. Ang waisa phano ekbar 11 jon khe borok chaplaimani. Borok 11 jon khe chap do nwng BJP khe bo khaitoni kok kwrwi. Nwng 11 jon tongwi nwng chaplai kaisa dabi tisana ba nwng. Borok kaisa thik ache, borok je nangma dabi tisadi borok. Borok saka jokhon BJP chwnglai phuru borok kono ano kagoj tongo. Borok state, borok autonomous state tam borok san kaya da ba. Janajati Morcha. TTC. Tripura TTC ya. Territorial Council. Abo khe chwng sama tamo se borok. State council tam kaisa khlai kha borok. Borok memorandum submit khai kha. Abo borok khub khorsa laiya. Hwnkhe ang tak sanai koma si chwng onek buktubugi wngkha. CPM khlaikha, Congress khlaikha, BJP khlaikha, chwng biran mansukha. Chwng satokjakha, chwng justice maliya, chwng biran mankha, abo sotto. Oboni yang chwng bahai katenai. Ang khe abo se sobchani torjago. Chwng khe biran mai tongmani, satokjak tongmani, bui chikon nukjak tongmani, aboni hoito chwng bahai katenai. Bo lama twi hin katenai chwng. BJP khaiwi, Congress khlaiwi, CPM khlaiwi, ale abono bes khlaiya. Chwng a yakni katina hwnkhe ekbar thansa mangnai. Chwng bai thansa mangnai. Thansani bisingtwi ya khe chwng ya, thansa su thansa ya. O thansa o chwng hamjalaima tong nangnai. Tei nakarlaima tong nangnai. O kok sao, nakarlai tong nangnai, hamjakma tong nangnai, hamjakma kwrwi, nakarma kwrwi hwnkhe thansa bo wngya. Thansa tong nangnai. Thansa no hamjakmani bisingtwi, nakarmungni bisingtwi no thansa. Haya khe thansa tongwi maya. thansani phaisingno yapri senani barokjak chini Sir Mebar Kumar Jamatia. Phiya abo jora se kok sanai. Jora tini bagwi aswkno phainai pandarogo tei waisa norok bai malainani kok kwcharwi jotono no haino hai hambai. Sir no bo belai belai hambai. Hambai, khulumkha, Khumpui TV no belai hambai ma rwo. Hambai sir.